Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağım. Evet, gerekli olan malzemeler kaşık, boraks, silger yani. Bir de diyemedim. Sıvı yapıştırıcı. Şu şekilde koyarsam olabilir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi sıvı yapıştırıcımızı koyacaktım ama tabak değiştireyim mi? Değiştirmeyeyim mi? Geri geçti. Evet, hemen döküyorum. Sıkıyorum yani. İleriki zamanlarda farklı slime'lar da yapacağız sizinle beraber. O ses. Arkadaşlar ben bunu bitirip gelirim. Evet arkadaşlar, sıyırdım şu an. Şimdi birazcık karıştırıyorum. Arkadaşlar genellikle su da ekliyorlar. Ben su eklemeyeceğim. Oy. Şu kamerayı şöyle yapayım da daha geniş olsun. Evet. Karıştırıyorum. Kıl. Saçım. Evet, şimdi tıraş köpüğünü döktük. Direkt döktük yalnız. Şöyle. Pofuduk bir slime olacağı için. Arkadaşlar ben kaşıkla bunu sıyırayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, elim tıraş köpüğü oldu biraz. Evet, sıyırdım. Şimdi karıştırıyorum. Bayağı pofuduk olacak gibi görünüşte bakılırsa. Oha arkadaşlar, şu an şimdiden oldu biliyor musunuz? Hiç silgiler kasmadım cidden. Ay çok güzel oluyor yalnız. Şimdi biraz silgiler dökmeye başlayalım. Az dökeceğim. İlk başlarda. Sonra dökmeye başlarız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Maşallah. Evet. İlk slime videom bu benim. Bu arada arkadaşlar şu an çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Ben bunu Allah çok azıcık daha silgel ekleyeceğim. Evet, bu kadar yeter. Çok katı olmasını istemiyorum. Ay çok pofuduk oldu şu an. Çok sevdim ben bu slime'ı. Hep artık slime videosu çekeceğim artık. Ama farklı videolar da çekerim. Arkadaşlar tabii biraz silgele ihtiyacı var yine. Aynen. Yeter. Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim. Çok zaman kaybetmeyelim. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an bayağı pofuduk oldu yani. Çok güzel. Bayıldım valla. Tabii biraz daha oynarsak ele yapışması da kalmaz. Bayağı pofuduk oldu ve çok güzel oldu. Pofuduk ses geliyor. En sevdiğim de pofuduk arkadaşlar. Clear fazla sevmiyorum. Clear slime. Evet, ele yapışması geçiyor yavaş yavaş. Biraz daha oynarsak tam geçecektir. Çok güzel oldu. Arkadaşlar hep böyle slime'lar yapmak istiyordum ve artık yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar size daha yakından gösterebilmek için masada oynayacağım. Koşum. Hemen ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Masaya sehpasını açtım. Şimdi döküyorum çünkü çok güzel oldu arkadaşlar. Direkt zaten tabağı topladı. Çok iyi oldu yalnız. Allah, yapışmasaydım. Sese bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi sesine bakın. Pofuduk olduğu için süper oldu. Arkadaşlar ben hep videolarda izliyordum. Benim de yapasım geliyordu, artık yapıyorum. Kamerayı kapacak neredeyse. Arkadaşlar bir de şey çok güzel. Pofuduk olduğu için pofuduk sesi çok güzel çıkartıyor. Bir de rengine bakar mısınız? Bembeyaz. Onu seviyorum. Oh, bayağı acılı. Arkadaşlar benim bu arada TikTok'ta hesabım var. Nazire Vural 07 diye. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bu. Kanalıma abone olmayı ve daha fazla slime videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir daha slime videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. ne tür slime videolar istiyorsanız yazın arkadaşlar, ben yapayım. Clear de olur, hepsi olur. Metalik mesela. Bir dahakine renkli yaparız. Evet. Hoşça kalın.